Chicos y chicas, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Como nos seguimos quedando en casa, yo me sigo quedando en casa, pero decidí hacer algo distinto. Como verán, estoy acampando, obviamente en el patio de mi casa. Y en este campamento tenemos un lago, tenemos una carpa, tenemos la olla pilula con el fuego, por si pescamos algún pescadito. Muy bien, cuéntenme cómo están ustedes, ¿están bien? ¿Cómo les va? ¿Qué tal su día? ¿Qué tal cómo les va? Y vamos a entrar un poco a la carpa a ver qué hay. Y aquí vemos a una compañera de nuestras aventuras, la gata. Bueno, vamos a entrar a la carpa y les voy a mostrar más o menos qué hay. Pasen, vamos, siéntense como en sus casas. Bueno, lo que tengo acá en esta carpa es un colchón para dormir en la noche, un juego de mesa, y esto está bueno porque tienes el dado, tienes este y tienes este. ¿Qué tal lo tengo ahí? Y tengo para guardarme unos recuerdos de mi acampación una máquina de fotos. Esta máquina de fotos no es cualquier máquina de fotos. Les contaré. Antes, sacar una foto era algo impresionante, algo muy difícil. Ahora todos sacan fotos con su celular. Pero esta es una cámara antigua de fotos. Por acá salía una luz. Ustedes verán que ponen el flash, que se mantiene siempre prendido. Acá nada más hacía tac, una luz que duraba unos minutitos nada más, unos milisegundos. Y acá, cuando seguía el tac, enseguidamente tomaba la foto. Acá tomaba la foto y bueno, acá es para flash o no flash. Y acá tenía como una luz que luego la tenías que luego la tenías que cambiar porque se quemaba. Entonces acá vos sacabas y Jack chiqui. Por lo tanto yo acá me guardo todos mis recuerdos de la aventurera y yo. Muy bien, ¿ustedes cómo están? Porque ya son vacaciones de invierno. Vacaciones de invierno, una manera bastante distinta de pasarlas, las vacaciones. Y como siempre, quiero que ustedes se sientan bien. Y les quiero decir una noticia muy, pero muy emocionante para mí. Que es que ¡somos 20 suscriptores! Perdón, 21. Somos 21 suscriptores, no saben cuánto les agradezco. O sea, a mí me encanta. Me gustaría que todos estén aquí conmigo, charlando y haciendo cosas. Y como no puedo ver a mis amigos, nada más por ahí les puedo escribir, me alegra muchísimo que pueda conocer gente nueva, que les guste lo que yo hago, porque yo lo que hago es siempre para ustedes, para divertirlos, para entretenerlos, para que se sientan bien y no tener vergüenza entre nosotros dos. Y entonces estoy muy feliz por tener los 21 suscriptores. Y si vos estás acá viéndome, me gustaría decirte que aproveches y te suscribas, porque después va a venir alguien más famoso que yo y bueno, después me vas a perder. Entonces, te agradecería muchísimo si te suscribes ahora y le das like a este video, porque tienes ya como 50 videos para entretenerse y vas a tener muchísimos más. Ahora vamos a pescar. Por lo tanto, cuando yo pesco, tengo este chaleco que dice como rebelde. Este chaleco que es como de nylon. Y nos vamos a poner este pantalón, que este es el pantalón también de nylon que utilizo para pescar. Así que ahí nos vemos cuando ya tenga este puesto. Ahí nos vemos.
tenemos casi puesto, todavía no nos pusimos nuestro pantalón de pesca. Y bueno, el plan es así. Nosotros vamos a pescar en el río, este es el río, con troncos, con toda la cosa. Y cuando pesquemos vamos a poner en nuestra olla pilulita el pez y lo vamos a cocinar con el agua, obviamente. Así que ahora vamos a pescar. Pero antes de pescar les quiero mostrar una cosa, porque seguramente ustedes estarán diciendo: ok, pero chica, tiene para dormir, tiene para cambiarse, tiene para comer. Un momento, ¿dónde está dónde toma, dónde está su bebida? Bueno, nuestra bebida está en esta preciosura. Para los que no saben qué es esto, por ahí les parece familiar, pero no saben qué es. Esto es un sifón. Ustedes deben conocer el del supermercado, que es de plástico. Este no es de plástico. Este es irrompible, porque resulta que este es el que utilizaba mi papá. Porque en la antigüedad, esto se abre, ¿no? Y acá pones el agua. Y por aquí, por esta cosa de acá, pones el gas. Entonces lo batís. Y entonces vos te servís por acá. Ves que esto se aprieta así y te sale todo, bueno, el agua con gas, tan con gas, jugo con gas, lo que vos hayas puesto, te sale por aquí. Y esto está bueno para acampar porque, como verán, uno puede, imagínense que yo pongo agua de ahí, entonces yo la hiervo el agua, así se salen todas las bacterias, y luego le meto por acá el gas. Y luego ya tengo agua con gas. Y está súper cool porque nunca se rompe. Así que eso es un muy buen problema. Así que ahora vamos a pescar. Y cuando pesquemos, nos vemos. ¡Yay! Y bueno, acá, como verán, tengo... esto es como para servir la sopa, el agua. También de metal, porque en los campamentos se suele llevar todo de metal, así no se rompe ni contamina. Tengo aquí un vasito de aquí, que es para tomar la sopa. Y aquí tengo agua que coleccioné del río, miren. Agua que coleccioné del río, así que la vamos a hervir. Ahí está. Muy bien, y servió. Y le voy a agregar estas que son como un alimento, proteínas, hierbas orgánicas de esta selva. Así que ahí lo pusimos, muy bien. Y nos vamos a sentar. Ahí está. Mientras comencemos, mientras yo me sirvo mi linda sopita. Muy bien. Conversemos. ¿Cómo van con las vacaciones? ¿Cómo les van las clases? ¿Cómo les va? A mí me va muy bien en las clases, la verdad. Ahora estoy descansando un poco. Estamos por aquí. Ahora estoy descansando un poquito. Y si no tengo que hacer tantos deberes. Qué relajante estar aquí. Y es súper bueno estar con todos ustedes. Quiero que vean la naturaleza que tengo. Está súper lindo. Mira, me estoy tomando toda mi sopita. Estaba llena y ya. Está muy buena. Las hierbas les hace un muy buen sabor. Les voy a servir un poco gas. Ya tengo un poquito más. Y como siempre, nuestra aventurera gatita está por aquí. Ahí está jugando con mi dado. Y luego me lo pierde. ¿Por qué juegas con mi dado? Y bueno, chicos, llegamos al final de este video.
Les repito, muchísimas gracias por los 21 suscriptores. 21 suscriptores. Ya, 21 suscriptores. Suscríbete si eres nuevo, por favor, que te vas a divertir muchísimo. Haré muchísimos videos y seguimos juntos al infinito. Dale like a este video si te ha gustado y hasta el próximo.